như chúng ta đều biết thì trước giờ trong các kỳ thi tiếng Nhật, ví dụ như là một kỳ thi GLPT chẳng hạn, thì chúng ta có rất là nhiều những cái bài thi, ví dụ như là bài thi đọc hiểu ngữ pháp từ vựng chữ Hán vân vân, đúng không nào? Tuy nhiên thì có một cái mà mình thấy đó là rất là thiếu trong các bài thi này, đó là một bài thi nói của tiếng Nhật thì nó hoàn toàn chưa có. Và bản thân mình khi là một người học ngoại ngữ thì mình cũng hay xem các cái dạng thi, các dạng đề thi của bên các kỳ thi tiếng Anh như là IELTS chẳng hạn, thì mình thấy họ tổ chức các bài thi nói rất là hay. Với một bài thi nói bên IELTS thì người ta thường có chia làm 3 phần. Phần đầu tiên là những cái phần 1-2 câu hỏi mà người coi thi sẽ hỏi người dự thi của chúng ta về những cái câu hỏi liên quan đến bản thân họ, đúng không nào? Thì sau đó vào phần thứ hai thì người ta thường cho một cái chủ đề, một cái topic nào đó để cho người dự thi người ta chuẩn bị trong vòng 1 phút và sau đó sẽ nói trong vòng 1-2 phút gì đó xung quanh về cái topic này. Và cuối cùng sẽ là phần thứ ba, là một phần mà không phải tác giả mà là người coi thi, người ta sẽ hỏi cụ thể hơn, khái quát hơn về cái vấn đề mà người nói vừa mới nói ra ở trong cái bài văn ở phần thứ hai đấy, phần thứ hai đấy. Chính vì vậy mà hôm nay mình cũng muốn đó là có thể mô phỏng một chút cái không khí của cái bài thi, không phải mô phỏng một chút cái không khí mà là mô phỏng một chút về cái nagare, cái trình tự của một bài thi tiếng Anh, nhưng mà nếu như làm bên tiếng Nhật thì nó sẽ như thế nào, thì các bạn hãy cùng xem thử clip ngày hôm nay nhá. Ok. Và clip ngày hôm nay thì mình sẽ làm với cô Yuka của Dũng Mori. Và rất là hy vọng là nó có thể có được một phần nào đó thú vị cũng như là giúp ích cho tất cả các bạn khi mà đang học tiếng Nhật như này. Các bạn xem là nếu mà có một kỳ thi như này bên tiếng Nhật thì mình có thể làm được không nhỉ? Ok, các bạn cùng nhau xem nhé. Hai, どうぞ お座りください。 私は村上優香です、はい、これから試験を始めます。まずはお名前を教えてください。こんにちは、フン・ティ・タインと申します。今日どうぞよろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。タインさんですね、はい、これからまずタインさんについていくつか質問したいと思います。はい、わかりました。では一つ目の質問です、はい、タインさんにとって一番大事な人は誰ですか？そうですね、これが本当に多分誰にとってもなかなか答えにくい質問だと思いますが、私の場合はお父さん、お母さん、妹たち、また夫と娘は一生にかけて本当に大事な存在であり、比べられないものです。はい、わかりました。では、あなたにどんな影響を与えましたか？はい。そうですね。彼らは私にいろんな意味で影響を与え、今の私を作り出してきました。例えば親からは、この体、この生命をもらってお金を出して学校に行かせてもらいました。また両親は私にとって最初の先生とも言えます。そして自分の妹たちは姉妹でもあり、幼い頃からの友達でもあり、たくさん喧嘩してまた仲直りすることで人の思いやりを初めて実感することができました。囚人は初恋の人で、女性として最後の幸せを感じさせてくれました。そして娘が生まれ、お母さんという呼び方の意味を心で深く理解できました。彼らが私をずっと支えてくれて、彼らがいないとこれまで私は成長できなかったと思います。はい、では次はトピックを一つ与えます。それについて 2,3 分でお話ししてください、はい、ここに紙とペンを用意してあります、うん、準備する時間は1分です。はい、ありがとうございます。はい、これまでで一番印象的だった出来事はやっぱり娘を出産したことですね。これは今年の春4月のことです。他の国ではどう言われているか分かりませんが、ベトナムでは出産経験者である女性たちからは生理痛の100倍痛いとか、骨盤が砕けるような痛さといった声はよく聞きます。また痛みに何よりも弱い私は、出産前何回も想像してお産が怖くなり、夜眠れないほど緊張していて、そして
このハードルを乗り越えられるかどうか非常に心配する日々の連続でした。そしてその日が来ました。病院で陣痛開始から赤ちゃんが生まれるまでの3時間は多分今までの人生で一番複雑な気持ちを感じました。まず陣痛の痛みですね。それが強く印象に残っています。今では何か大変そうなことをやらなければいけないときは、まあ陣痛の痛みでも耐えられたからこんなことなんか平気だと思ってしまうほどです。しかしその一方で最後の幸せも感じられました。その3時間の間、夫はどこも行かずずっとそばにいて、私の手をぐっと強く握ってずっと慰めてくれました。そして赤ちゃんが生まれた瞬間の泣き声を聞いて、初めて可愛い顔を見て、赤ちゃんが胸に近づくことで本当に涙が出るぐらい幸せでした。人生で一番の痛みと幸せを感じたその3時間は本当に忘れられないものです。はい、では紙とペンを預かります。お願いいたします。はい、ありがとうございます。では次の質問です。次は体験についてもっと詳しく聞いていきたいと思います。はい、体験するというのは誰にとってもとても大切なものですね。ではどういうふうに大切なのか教えてください。はい、私は人生というのは様々な体験また経験を重ねる日々ということだと思います。辛い体験があり楽しい体験もありますね。また失敗があれば成功もあるわけです。何をやってもその後体験した人は必ず知識が増え、自覚も変わるし、生き方も価値観も変わるはずだと思います。例えば11ヶ月の赤ちゃんなら、自分の足で初めて歩き出すのがなかなか挑戦的な体験だと思いますし、もしこの挑戦を成功させた時、この子は歩けるようになりますね。それから自分の足で歩き、楽しく世界に接することができます。またもう一つ例を挙げれば、今の日本語を勉強すると決心した人は、日本語を学習するために常に努力し続け、日本語で何か結果を見せることができれば、原動力が高まることはもちろん、仕事においてもたくさんチャンスがあると思います。体験がたくさんできるように、人は何をすればよいですか？このことは多分誰も知っていることだと思いますが、まあやっぱりあなたが求めない限り、もう何か体験をすることはできませんね。それでまず自ら積極的にもっと勉強したい、もっと体験したいという意識は大事だと思います。それから自分が本当にしたいことを探して計画を立ててから行動するということも大事だと思います。はい、ではこれで試験終わります。ありがとうございました。ありがとうございました。OK, như vậy thì mình đã vừa thi xong với cả cô Yuka. Không biết là nếu như đây là một bài thi thật thì như là các bạn thì các bạn sẽ chấm cho mình được mấy điểm đây? Các bạn hãy nâng tay và chấm điểm cho mình cao cao một tí nhá. Vâng, và cuối cùng thì các bạn cho mình xin 30 giây quảng cáo. 30 giây đúng không? Đó là nếu như bạn mà đang muốn tham gia một khóa học tiếng Nhật với những cái lộ trình đầy đủ, với những kiến thức chắc chuẩn, cũng như là học cùng những giáo viên siêu thú vị như bọn mình, thì các bạn nhớ để lại liên hệ với bọn mình để các bạn có thể nhận được những cái tư vấn khi mà muốn tham gia vào các khóa học tiếng Nhật online từ Dũng Mori nhé. OK, và luôn luôn cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ mình. Xin cảm ơn tất cả các bạn rất là nhiều, các bạn mọi người.